Joven ida mout iha tasi, parte Dolokoan. Unidade Polísia Marítima iha domingu semana ne'e, mais ou menus tuku 3 ho balun, oras Timor-Leste, evakua sidadaun ida ne'ebé mout iha tasi, área Dolokoan, Hera, Dili. Joven ho idade Juviano Fávio, husi Postu Administrativu Iliomar, Munisípiu Lautém, ho rezidente iha Fatuhada, Dili. Unidade Polísia Marítima halo prosesu evakuasaun vítima ho ró Polísia Marítima nian, hafoin simu informasaun husi peskadór balun iha área akontesimentu. Hafoin evakua tiha mate-isin, ekipa Polísia Marítima entrega hikas matebian ba nia família ne'ebé hein ona iha Sional, resintu kuartél Polísia Marítima nian, hodi transporta ba nia uma. GMN tenta halo konfirmasaun ho matebian nia família kona-ba kronolojia akontesimentu, maibé matebian nia família rejeita fó deklarasaun. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.